Da ni'n ôl efo? Iawn? Ni gychwyn di. Ie. Dyna ni. A we. Reit, wel, gael yn gynta. Groesawu pawb sydd wedi ymuno â ni mwyn dathlu, cyhoeddi, deud y drefn, pan nad oes trefn, blodeugerdd 20 gan gyhoeddiadau stamp, sef y gyfrol yma. Blansiad rithiol, wrth gwrs, fydd hwn, ond dwi'n gobeithio fydd ddim byd rithiol yn eich awydd chi i brynu'r gyfrol erbyn diwedd y sesiwn ac yw'n ni fwy o fanylion am hynny nes ymlaen. Mae'n bleser mawr i fedru rannu y sesiwn yma hefo golygyddion y flodeugerdd, sef Iestyn Taim a Greg Mews. Dwi'n gobeithio nawch chi gyd roed y croeso rithiol iddyn nhw, a nawn ni ddychmygu bod ni'n clywed y gymeradwyaeth yn ateinio o gwmpas laptops Cymru. Wel, yn gyntaf, gai eich llongyfarch chi, dwi'n meddwl mae'r gyhoeddiad yma yn un hynod werthfawr. Mae'n ffres, mae'n amrywiol, ac yn wir, mae'n fwy iddi na y gyfrol print yma, lle ond ni gawn ni glywed mwy am hynny yn y man. Ond gai ofyn yn gyntaf i Greg efallai. Beth oedd y rheswm chi am fynd ati i lunio'r wladeugerdd hon? Dwi'n meddwl, nath o syniad fod yn wreiddiol, achos o'n i wedi dechrau gwneud gweithdai efo grwpiau oedolion a bobl ifanc, lle. A pan o'n i'n mynd i chwilio am enghreifftiau farddoniaeth i ddefnyddio mewn gweithdai, o'n i'n catraffaeth, o rwy'n yn gorau chwilio go iawn os ydyn nhw'n ffeindio barddoniaeth gyfoes, lle o'n un lle canolog, oedd naill ai y flodeugerdd 90au, neu o rwy'n yn gorau mynd trwy'r holl gylchgronau yma i ffeindio digon o amrywiaeth o bethau. Wedyn, isio llyfr defnyddiol, fatha utilitarian bron, jyst casgad o farddoniaeth gyfoes, fysa rwy'n gallu iwsio ar gyfer gweithdai, unrhyw le mae rwy'n unrhyw adeg mae rwy'n angen darn o farddoniaeth a maen nhw eisiau mynd am beth cyfoes, bod yna lyfr ar gael, a ni jyst yn gwybod bod fwlch mewn ffordd, a jyst rheswm hollol, oedd o rhywbeth o'n ni eisiau, wedyn pam lai mynd ati wneud o'n hun, lle. Dyna oedd un o'r syniadau, lle. Ond hefyd, o'n i jyst yn gweld bod yna flodeugerdd thematig a bod yna flodeugerdd cyffredinol, falle chdi bach di dyddio erbyn hyn, bod yna'n blodeugerdd gyffredinol gyfoes di bod ys dipyn, a mae barddoniaeth Gymraeg yn newid gymaint ers y gyfrol na'n yr 80au, lle, neu 90au. Mae pwys yn barddoni, sut maen nhw'n barddoni, lle maen nhw'n cyhoeddi barddoniaeth di newid gymaint, ond i jyst yn gweld bod angen cyfrol yn cynnyrchel i'r newidiadau yna hefyd. Fel ti'n dweud, mae yna nifer o flodeugerdd thematig di bod, oedd yna gyfres cerddi fan hyn yn doedd dwi'n meddwl rhyw 10 yn y gyfres i gyd, ond hynny mor bell yn ôl y 2002-2006, pan nes i jecio, ni'n meddwl bod yn bethau mwy diweddar yn hynny. Fel ti'n dweud, cyfrolau thematig, Canu Clodd y Campa, hoff gerddi Nadolig, hoff gerddi Digri, ac yn y blaen. Ond dim byd, oedd yn syndod i mi wrth baratoi ar gyfer y sesiwn yma, i sylweddoli gymaint o fwlch di bod, a dweud y gwir, does na ddim heblaw am efallai the old red tongue sydd yn ehangach i sgôp na'ch blodeugerdd chi. Does dim byd i bod ers 15 mlynedd sydd yn syndod. Oedd yna'n sioc, oedd chdi'n teimlo rhyw fath Estyn? Dwi'n meddwl mae yna rhyw duedd does i, da ni dal yn meddwl am yn hynna'n fel, mae 1960, fatha 40 mlynedd yn ôl, fatha da ni dal yn dechrau'r notis ac mewn gwirionedd, da ni 20 mlynedd ymlaen ebyn hyn, ac mae 20 yn adag da i sort of, just cymryd stoc a bwrw golwg yn ôl, be ydy'r cyfnod yma yn barddoniaeth ni, be mae pobl yn sgwennu amdano fo, be sy'n tanio nhw, be ydy'r pethau, mae'n adag mor arwydd o cael yn fyd eang, yn wleidyddol, o ran yr amgylchedd, bob math o bethau, mae'n jyst yn teimlo fel adag da i ollwng angor am chydig bach, ac
archwilio beth gynna ni. Achos gobeithio fydd o'n gyfrol i gyfeirio nôl ato fo a gweld o lle da ni wedi dod. Mae'n bwysig bod ni'n cael yr mae bron fatha sensws barddol o'r fath ydy. Ie. Mae gant o gerddi yn y gyfrol a gwaith 63 o feirdd gwahanol. Cyn i fynd i drafod mwy ar hynny, sut athoch chi ati ariannu'r prosiect yma? Wel, oedden ni'n... yn amlwg, da ni'n wasg fechan, mae'n cyllideb ni'n fach hefyd, felly oedd yn amlwg, oedden ni'n mynd mynd ati mewn ffordd bach mwy creadigol os oedden ni'n mynd i wireddu yr hyn oedden ni eisiau, achos oedden ni'n eisiau dod â hanner cyfrol allan, oedden ni'n reit benderfynol o bod ni eisiau cyfrol reit swmpus, 100 o gerddi yn ddillu. Wedyn, mae yna lot o weisg, dwi'n meddwl, yn ehangach na Cymru, yn defnyddio model crowdfunding, yr ariannu torfol. Felly rhyw gymryd elfennau o'r model yna nathon ni, setio fyny ymgyrch ar yn gwefan ni, lle oedd pobl yn gallu rhagarchebu copies, a wedyn oedden ni'n yn creu deunydd ac oedd y beirdd yn help mwr yn hyn o beth. Oedd lot o'n nhw'n recordio fideos ac ati, oedden ni'n drip ffidio heini ar y cyfryngau cymdeithasol. Jyst yn trio creu rhyw symudiad o gwmpas y gyfrol, cael pobl wedi cyffroi am y peth, ac o hynna'n hwb i ni wrth weithio yna fo hefyd. Wedyn, mae dda gallu dweud bod ni wedi llwyddo i ariannu'r gost o gynhyrchu'r gyfrol yn llwyr drwy'r ffaith bod pobl wedi bod yn hael, wedi rhagarchebu a rhoi wedi rhoi rhywbeth sydd ychwanegol, wedi cael ei enwa'n gefn y gyfrol ac oedd ambell i becyn arall oedden ni'n cynnig hefyd. Mae'n sicr y model swn i'n licio i dilyn eto yn y dyfodol. Dwi'n meddwl bod mae'n rhywbeth ofnadwy o gydweithredol a braf amdano fo, bod pobl yn gallu cymryd meddiant o'r prosiect a teimlo o nes i gyfrannu at hwn hefyd. Mae hwnna wedi bod yn rhywbeth reit braf. Wedi bod yn ddefnyddiol o ran hyrwyddo hefyd, oedd yn ymgyrch hyrwyddo eitha mawr cyn bod ni hynny wedi dod ar llyfr allan mewn ffordd, ac o hynny cyfuno'r gwaith hyrwyddo cyffredinol efo gwaith codi pres. A mae Estyn wedi sôn am hyn o blaen, cyn y cyfnod grantia, cyn i grantia ddod y prif ffordd o ariannu llyfrau Cymraeg. Ariannu torfol oedd y model, ydych chi sbio ar hen lyfrau Cymraeg, a mae'n jyst rhestr o danysgrifwyr yn y cefn. Dydy o'n beth newydd mewn ffordd, jyst i ail ychmygu'r peth ar gyfer yr oes digidol de. Na, yn wir, a oeddech chi'n sôn am bobl yn gallu teimlo bod nhw'n perchnogi'r prosiect. Wrth gwrs, ffordd arall oeddech chi'n caniatáu bobl perchnogi'r prosiect, oedd trwy wadd bobl i gyfrannu cerddi, nid yn amlwg da chi wedi curadu'r casgliad, ond nid mynd ati a gwadd bobl i gyfrannu na chwaith mynd trwy beth oedd mewn print yn barod a dewis y dethol o heina. Ond falle bod fi'n deud gormod. Dyda mwy am sut athoch chi ati i hel beirdd, hel i gwaith nhw'n hyd, Grig? Tasan ni wedi mynd ati i ofyn i'r bobl oedden ni'n gwybod amdanyn nhw i gyfrannu cerdd, a di mynd i llefydd arferol i chwilio am farddoniaeth, mi fysa wedi bod yn gyfrol wahanol iawn. Oedd o'n benodol, be oedden ni eisiau gwneud oedd gwadd unrhyw un oedd yn hunan adnabod fel bardd i gyfrannu, a bod nhw ddim yn coeddi yn y llefydd swyddogol, bod nhw ddim falle ar yn radar ni, a dwi'n meddwl bod hynny, mae wedi dod drwad yn y cynnwys lle mae gennym ni farddoniaeth Instagram, mae gennym ni farddoniaeth Dorydd sydd ddim fel arfer yn ffidio ffordd i gyhoeddiadau safonol Cymraeg. Wedyn, dyna oedden ni eisiau oedd mynd tu hwnt, trio mynd tu hwnt i byd oedden ni'n nabod ar bob. Mae byd llenyddiaeth a barddoniaeth Gymraeg yn weddol fach, bod pobl yn meddwl bod nhw'n nabod i gilydd, ond dyda ni ddim, o'n i'n nabod hanner y beirdd oedd wedi cyfrannu oedd yn sioc ac yn beth braf, ond am bod o'n eitha anarferol yn y Gymraeg i wneud galwad agored fel hyn, dwi'n meddwl falle y beirdd mwy sefydledig, dy gwir, yn siŵr be'n neud ohono fo, achos bod nhw wedi arfer cael gwahoddiad falle, a ddim cweit yn siŵr be'n neud efo galwad agored fel hyn. Wedyn mi o'na atgoffa rhai bod croeso iddyn nhw gyfrannu. Wrth gwrs, math o ymateb, oedd yn ddiddorol. Eto, jyst ffordd wahanol yn fynd i gwmpas i, rili. Felly, oeddech chi wedi hysbysu trwy cyfryngau cymdeithasol, mewn papur y bro hefyd yn ei dall, Iestyn? Papur y bro, ie. Da ni'n fans mawr o'r papur y bro yn y stamp pan nath yr
hysbysebu drwy hynny ddod â lot o bobl, dwi'n meddwl, fysa ni byth wedi cyrraedd jyst drwy hysbysebu ar y cyfryngau cymdeithasol ac yn y stamp ac yn ella'r cylchronnau llenyddol. Gyda ni griw da o feirdd, ella beirdd bro fysa ti'n galw nhw. Ond pobl hefyd oedd yn cysylltu efo ni oedd ddim wedi cyhoeddi gwaith o gwbl. Ac oedd hynna'n yn ofnadwy o braf, a dwi'n meddwl bod yna sawl bardd yn y casgliad fysa ni ddim wedi cyrraedd heb y papur a bro. Felly mae hynna wedi bod yn dda iawn, dwi'n meddwl. Ac eto, mae yna groestoriad eang iawn. Fel ni ddweud ar y dechrau, mae'n gyfrol ffres, mae yna nifer o leisiau, wel, falle ddim lleisiau newydd, ond falle lleisiau llai cyfarwydd, dwi'n meddwl bod yn deg i ddeud hynny, ond ymhlith y 63 o feirdd sydd yn y gyfrol, mae hefyd, yn eu plith nhw, mae yna 11 o brifeirdd, a os ydych chi'n ychwanegu at hynny'r sawl sydd wedi ennill prif opor ar y urdd, mae siŵr bod un pob 3 wedi cyrraedd wedi cael y stamp swyddogol yny lle. Felly, nid sgwennwyd i brofiad sydd yma. Wel, dyna beth sy'n hyfryd amdano. Dwi'n meddwl di rhywun ddim o fynd o un gerdd i llall. Mae'n meddwl, o ie, mae hwn gyn brifad, mae hwn gyn rhywun llai profiadol. Ddim o gwbl, mae'r safon yn hyfryd o wastad ac yn cyfiawnhau eich gweledigaeth yn mynd ati yn y fath oedd. Wel, gai ofyn i chi, sut ddannech chi gyrraedd at y teitl digon gwahanol? Iestyn, be oedd ti cefn i'r teitl? Wel, hynny di, Blodeuger 20 oedd sort of teitl y prosiect o'r dechrau, hwnna sort of teitl gwaith y gyfrol hefyd. Ond dwi'n meddwl oedd na deimlad wedyn bod ni angen rhyw fath o teitl o ddim yn neud o swnio gormod fel fysa na Blodeuger 2021 flwyddyn nesaf ac 2022 flwyddyn wedyn, fatha bod yn rhyw annual o beth lle. Felly nathon ni benderfynu bod efo'n neis defnyddio geiriau un o'r beirdd o'r gyfrol, a be nathon ni oedd, dwi'n meddwl nath y ddau o'n ni lunio rhestr llwyth o bytia, adroddion, geiriau, pethau gwahanol fysa ella'n crynhoi yr hyn oedd y gyfrol yn sefyll drosto fo lle. Wedyn nathon ni chwarae gwmpas o heiniaeth y dipyn, a nathon ni setlo yn y diwedd ar deud y drefn, pan nad oes trefn sydd yn dod o gerdd gynta'r gyfrol, yn sgil y ffaith bod ni wedi dewis y teitl. Ond cerdd gan Menna Medi ydy honno. A beth sydd ddifyr, ella bod ni wedi dewis y teitl ac ella bod ni wedi newid i hystyr i rhywfaint drwy tynnu allan o'r gerdd fel yna. Ond mae'n rhywbeth ofnadwy neis bod ni wedi gallu gwneud hynna, dwi'n meddwl. Mae'n arwain yn neis i fewn i'r gyfrol. A mae o jyst yn crynhoi, dwi'n meddwl, be ydy falle stad bardd yn y byd rhyfedd sy'n ohoni, lle. Falle bod barddoniaeth ddim yn gallu, diam weithred gyn gryfed a rei pethau, diam weithred mor ymarferol a rei pethau chwaith, ond un peth da ni yn gallu gwneud ydy deud y drefn a codi llais, a wedyn mae lot o'r beirdd yn y gyfrol yma'n gwneud hynny wel, mae bob bardd yn y gyfrol yn gwneud hynny am rhywbeth. A mae yna ddiffyg trefn yn y byd. Wel, fel ti'n awgrymu, mae'r gerdd yn un digon smala falla, ond mae'r llinell yma yn un sydd efo heina gwahanol. A dyn ni am cael cyfle i glywed y gerdd, dwi'n meddwl, Greg, yn dydyn? Dan tad. A'i gweld ti yn ogystal. Gael hwn i weithio'n iawn, da. Reit. Check and people sound. Dyma ni Menna Medi. Menna Medi efo'r gerdd trefnu. Mae rhaid mi gael hon. Yn ôl y drefn, ni'n deud y drefn, pan nad oes trefn ar drefnu ar wlad sydd wedi mynd i'r diawl, oes gennau hawl i hefru. Nid Brexit ydy'r unig beth fynd dreth ar wreng a bonedd. Mae codi'r dreth a llawer peth yn fwrn ar unrhyw fynedd. Mae rhaid asesu dis gadawn i weld os nawn ni lwyddo, ond dau o'r rhai wrth estyn llaw yn codi braw heb isio.
Asesu hyn a phrofi'r llall does ball ar waith a thrawon, fod y cyngor sir a'r bai yn mynnu cael ysgolion. Mae'n anodd trefnu bod yn wael mwyn cael gweld y doctor, sy'n llawer haws mi gymryd vet i ffonio'r vet am gyngor. Mae'n hawl ailgylchu pob un dim o dyn ni e ddim i fara. Sut felly fod na rhain y byd neu taflu hyd y cloddia? Ar drai mae crefydd yn ein gwlad, mae'r tad a'r mab di ffrio, haws trefnu lle yn hyrnas nen a chynnu lleidfan seilo. A phaffaith haws ei wynt a'i law, caid steddfod draw yng Nghonwy, ond haws i'w trefnu maes bob dydd na thywydd dibynadwy. Chwi gofiwch. Dwi'n teimlo bod y gerdd na di magu gymaint o ystyron newydd ers digwyddiadau'r 8 mis dwytha yma. Hyd yn oed yr un ola am steddfod, de. Ie. Steddfod wedi clywed. O, sori. Oops. O, na, mae'n hyfryd iawn. Mae'n braf clywed y gerdd yn cael ei pherfformio gyda garddeliad yn y fath fod. A fel dwi'n meddwl chi, crybwyll yn barod, roedd nifer o'r beirdd yn wreiddiol fel rhan o'r ymgais torf ariannu wedi recordio i cerddi, a mae hein dal ar gael i'r sawl sydd am mwynhau nhw'n ogystal ochr yn ochr ar darllen fwy traddodiadol. Mae'n sawl un ohonyn nhw a mae'n rhain dal i ddod i fewn digwyr nes i ychwanegu yn at yr rhestr chwarae ddoe, felly mae werth i bobl fynd draw i weld hynny, cos mae cerddi drwy lais y bardd yn fath hollol wahanol, dydy. Ynddi, na, hyfryd iawn. Hefyd, rhan o'r bwriad efo'r gyfrol yma oedd bod i'n gallu cael defnyddiad adnod addysgiadol hefyd. Wedyn, mae'r fideos jyst yn rhan o'r cyfanwaith mewn ffordd, a gobeithio bod y fideos yn gallu bod yn adnodd mae ysgolion yn gallu defnyddio wrth gyflwyno barddoniaeth mewn ffordd wahanol falle. Wel, ie, gan bod ni wedi sôn am hynny, mae yna becyn athrawon yn does sy'n cyd-fynd efo hwn, a hwnnw, wel, ddim yn cweith mor swmpus, ond mae hi yma yna. Mae'n reit sgil. Mae'n reit sgil, ond mae'n gynhwysfawr. Mae'n gynhwysfawr, gysi gyfle i bori yn ni gynnwch chi yn ystod y dyddiau dwytha, a mae jyst yn tanynellu faint o waith sydd wedi mynd mewn i'r prosiect yma, pa mor amlweddog ydy'r prosiect. Yn yw, fel arfer, dyn ni yn gweld y llyfr ac yn meddwl, dyna hi, llyfr, ffantastig lle, ond mae'r dimensiynau eraill yma yn sicr yn ychwanegu llawer iawn ato fo. Da chi, fel eich dau, wrth gwrs, dyn ni'n abo chi fel rhan o griw y stamp a cyhoeddiadau'r stamp. Da chi wedi bod yn cydweithio sy'n 2-4 blynedd bellach ynglyn â hefo gwahanol prosiectau'r stamp. Sut da chi'n cydweithio? Da chi'n cyd-dynnu'n dda? Os gynnwch chi gryfderau gwahanol, da chi'n ffeindio bod un yn teddu wneud rhai pethau, a llall yn wneud pethau eraill? Na'i gychwyn o'ch di, Greg. Dwi'n rhyfeddu bod ni'n gallu cydweithio gystal i feddwl bod o'n rhwng y cylchgrawn a'r cyhoeddiadau a'r cyhoeddi ar y we bob wsos. Mae'n gymaint o fatha elfennau bach i'r gwaith, ac yn amlwg, da ni'n cael yn talu, mae'n gyd yn wirfoddol. Dwi'n rhyfeddu bob dydd bod ni'n drefnu ddigwyr. Ond na, mae rhan o'r rheswm mae wedi llwyddo fel mae ydy bod y 4 ohono ni, Miriam, Iestyn, Llyr a fi'n wreiddiol a rwan Esyll, wedi dod yn lle Miriam, yn cydweithio'n dda fan gilydd. Dwi'n gwybod os yna cryfderau gwahanol, mae'n siŵr, wel, fi dy'r unig yn sy'n gallu gwneud spreadsheet, na i ddweud hynny. Mae'r lle yn uffernol efo spreadsheets. Ond na, dwi'n meddwl diddordebau gwahanol, y ffaith bod gennym ni diddordebau gwahanol ydyn o'r cryfderau, lle mae Iestyn sydd efo'r diddordeb mwyaf falle yn yr elfen ymarferol o gyhoeddi, wedyn mae o'n gallu gwneud y gwaith yna. Mae gen i fwy o diddordeb yn yr ochr comisiynu gwaith a gweithio golygu, lle mae Esyll yn amlwg, mae diddordeb penna hi mewn cael foledol, a mae hynny wedi cryfhau'r cylchgrawn lot. A wedyn mae Llyr yn gallu golygu fatha proof yn wych, de. Ond, Yn gwrando fel troi ben yn dydw ddŵr. Wedyn rhyngtha ni, mae gennym ni, cryfderau a diddordebau, mae pawb yn rhoi i gyffyrddiad ei hun yn y briwas mewn ffordd, a dyna sy'n neud o weithio. Da chi'n amlwg yn rhannu,
dyheuadau llenyddol ac am ni gwleidyddol tebyg. Sut darach chi ddewis y cant o gerddi sydd yn y gyfrol? Oedd yna ffrio? Oedd yna... Fyny allan o het? Na. Ie, mae'n hollol. Cant cyntaf at gyrraedd ni, nath nhw fynd i fewn. Na. Oedd, nath ni benderfynu, sort of, mynd ati yn hunan i ddechrau fo i do. Nath y ddau o'na gannoedd o gerddi wedyn, oedd rwy'n yn gorau mynd drwyddyn nhw yn ei amser ei hun gyda'r nosaf, felly, achos sa'n ni'n wedi gallu eistedd lawr rhwng bwrdd darllen bob un a gwerthfarogi bob un yn iawn, oedd yn bwysig bob un cerdd yn cael darlleniad teg. Wedyn, nath y ddau ohono ni dynnu rhestr fer o gant a dod ar cant at ei gilydd, y ddau restr o gant at ei gilydd. A neud hynny'n annibynnol ar eich gilydd? Yn annibynnol ar ein gilydd, dod at y restr yna. Bo gwerth nodi hefyd, bod ni wedi darllen o ddall, do. Ddylse fi sôn am hynna, dyla. Pan maen nhw'n dod i fewn, oedden nhw'n mynd syth i fewn i ddogfen heb yr enwa. Wedyn y ddogfen oedden ni sbio arni, oedd ddogfen just cerddi a dim enwa, wedyn oedd gen ni'n syniad pwy wedi sgwennu be. So oedd hynny'n yn brofiad difyr yn ei hyn, doedd. Ac, oedd o'n brofiad gwerthfawr hyd, lle diosgyr. Ti'n mynd sylweddoli, dwi'n meddwl faint mae'r enw wrth wylod cerdd yn gallu effeithio na chdi weithiau. Mae'n bwysig bod ni'n trio dios gymaint o'r rhagor yna, da ni'n gallu. Wedyn, nathon ni wneud hynna, a wedyn, efo'r ddau restr o gant, nathon ni gynnwys, oedd bob dim oedd ar y ddau restr gen y ddau o'n ni yn mynd i fewn yn automatic, cos oedd yn amlwg bod ni'n cytuno ar hynny. Ac wedyn oedd hi fatar o eistedd lawr dros weddillion y ddau restr a penderfynu rhyngtha ni be oedd yn mynd i fewn. A hwnna oedd un o'r rhannau difyr ar broses, dwi'n meddwl, eistedd o'n bwr a dadla achos lot o'r cerddi, lle. A ti'n bod, gorau cydnabod weithiau, na, ti'n iawn. Just cynnig darlleniad gwahanol o weithiau, de, rwy'n yn gweld cerdd mewn gola gwahanol yn sydd ac yn gwerthfawrogi mewn ffordd wahanol. Mae'n rili dangos bod darllen i'n wastad yn gorau bod yn brofiad unigolyddol. Mae cyd darllen yn brofiad mor werthfawr, dwi'n meddwl. A clywed safbwynt rhywun arall ar ddarn o waith, na, oedd hwnna'n broses ddifyr a nes i fwynhau fawr, de. Yn enwedig pan ti wedi darllen 250-300 o gerddi, ti angen rwy'n arall i bwngsio syniadau arnyn nhw. Gofyn i chdi golli o beth, ti'n Ond roeddech chi yn gytun ynglyn, oeddech chi Estyn yn deitha fi bod o'ch chi wedi cytuno bod yna rhyw 55-60 o gerddi wedi landio ar ei pen yn y gyfrol am bod nhw wedi cael y tic gynnwch chi'ch dau. Ddim eisiau rhoi yr argraff bod chi wedi bod yn hewian dros bob un o'r cant o gerddi. Dwi'n siŵr bod o'n broses dipyn mwy cyfeillgar na hynny. Mewn caffis yn ei dall yn yw. Just cyn i gaffis fynd yn angof. Oedd hynny'n neis. Just cyfarfod fyny i'r blawn a just mynd drwyddyn nhw. A fel ti'n dweud, gyda'r broses o gyd allan barddoniaeth, oedd o'n... Mae jyst y byd cyfan o farddoni a golygu a cyhoeddi, felly mae'n broses ben dy hun weithio dydy, wedyn, oedd o'n braf iawn. Felly, oedd chi wedi rhoi cyfarwyddyd i bawb oedd yn cynnig i gerddi, mae tair cerdd oedd nhw i fod i roed mewn lle. Yn y gyfrol, fel dwi'n dweud, mae yna 63 o feidd, mae ambell un efo tair cerdd, ambell un efo 2, rhan fwy am y siŵr, felly efo 1. Ond sut athoch chi ati wedyn i benderfynu ym mha drefn y bysa nhw'n ymddangos rhwng dau glawr y gyfrol? Ie, fi fydd wrthi fwy na lai yn gwneud hynny, lle. Nes i brintio pob cerdd allan ar dudalena 4, ond yn fach, yn beth fatha 12 cerdd bob tudalen neu rhywbeth, torri nhw gyd allan, a wedyn oedden nhw ar hyd llawr yn stafell wely fi am 3 diwrnod, yn rhoi nhw mewn trefn ac yn swapio, felly. A be o'n i'n mynd ar ei ôl oedd, o'n i'n eisiau adrannau thematig, o'n i'n eisiau alphabetig, o'n i'n eisiau bod o'n rhyw reol a bod nhw'n dilyn y rheol, ond o'n i'n eisiau sbio ar gerddi, o'n i'n teimlo fysa yn cael ei cyd ddarllen yn dda, so bod y gerdd ar y dudalen yma, a'r gerdd nesaf, lle, yn siarad efo'i gilydd. Efo cant o gerddi, diolch yn mynd i fod yn bosib bob tro, mae'n shift weithiau, mae'n
a weithiau dros yn byd, maen nhw jyst yn gorfod mynd wrth ymwneud ei gilydd, ond o'n i'n chwilio am gerddi oedd falle yn cyferbynnu, neu oedd yn trafod rhywbeth tebyg ond mewn ffordd wahanol, neu yn trafod dau beth hollol wahanol ond bod yna rhywbeth cyffredin. Just fatha sy'n cymryd o'n i galeri lle, yr peintiadau, ffordd o'n i'n gosod nhw, bod o'n deud, dim bod o'n deud stori chwaith, ond just bod o'n cyfoethogi'r darllen drwy i bod nhw drws nesau rhywbeth fysa ni cyfoethogi nhw mewn ffordd. Bod na rhediadau sydd yn creu i estetig i hunain, ynddo? Ie. Ambell waith. Wrth gwrs, mae yna ddilyniant thematig, enghraifft mae cerdd gentrification gyn Catrin Dafydd yn sôn am Gaerdydd yn cael ei ddilyn gan gerdd arall yn sôn am Gaerdydd gan ei llun. Ond yn ei gweld hefyd, weithiau mae gennych chi ddilyniant o ran ffurfiau, lle bod y cerddi am bynciau hollol wahanol, ond bod cerdd gaeth falle yn dilyn cerdd gaeth neu cerdd benrydd yn i'w bod yn rhyw rythma felly. Ond oeddech chdi'n awyrus i estyn, dwi'n meddwl, i osgoi gormod o hynny, ie? Mae dal yn gormod, a dwi'n meddwl bod Grig wedi gwneud job wych o hynny, dweud y gwir, mae Grig wedi gweithredu yn yr achos yna fel y golygydd cyntaf, wedyn nes i, do gennau fawr o waith, jyst mynd drwad. Dwi'n meddwl illa nes i awgrymu amball un i swopio, ac nath amball un symud y gwmpas hefyd, jyst o ran ymarferoldeb cysodi wrth gwrs, achos ti'n gallu trefnu'r cerddi i gyd, a wedyn mae un cerdd yn pwysio cerdd arall i rwla lle diolch yn gwneud synwyr. Felly mae hynna jyst jiglo o gwmpas wrth gysodi di hynny, ond dwi'n meddwl bod yr balans da di cael ei daro rhwng, oes, mae'na gerddi sy'n complement ei gilydd, ond ti dal yn cael surprise weithiau pan ti'n troi'r dudalen, ti'n mynd disgwyl i'r cerdd fod yn ddilyniant o'r dwytha. A wedyn, ac mae hynna'n naturiol, mae'r gyfrol mor amrywiol. Mae yna lot o droadau difyr ynddi lle. Mae sy'n byd yn... Mae lot o bethau anisgwyl amdani, beth bynnag. Dwi'n gobeithio. Na, yn sicr, mae'r amrywiaeth yn un o'r cryfderau mawr. Wel, da ni wedi cael gweld un fideo yn barod. Grig, os ti'n licio, deud be oedd ynglyn â fideo cerdd Llyr Gwyn Lewis da ni'n mynd i weld yn y man. Be oedd wedi dod â hwnnw i fewn i dy restr di, pan oedd chi'n mynd ati i ddewis cerddi? Ie, y dron sy'n dod ar parseli di hon gan Llyr Gwyn, de. Nes i ffeindio hi. Mae Llyr Gwyn yn fardd arbennig anyway, ond yn amlwg doedden ni'n gwybod na fel disgwynu hon pan oedden ni'n darllen ni am y tro gyntaf. A dwi'n meddwl, be oedd i estyn yn dweud y thing anisgwyl na, mae'r teitl y dron sy'n dod ar parseli. Be sy'n dilyn o linell yna, lle. A mae be sy'n dilyn o linell yna yn hollol anisgwyl, yn dyner ac yn chwaraeus hefyd. Oedd cerddi chwaraeus yn rai oedd yn apelio lot. Jyst yn gyffredinol, lle. Achos dwi'n meddwl bod yna dyddiad i fatha, i ni feddwl am farddoniaeth fatha rhywbeth serious, a mae'r gerdd yma, nifer o cerddi eraill yn llwyddo i gerdded yr linell na rhwng bod yn chwaraeus a deud o beth mawr, de. Ie, mae yna anesmwythyd ynddi hefyd, does. Mae yna rhywbeth, a mae'r fideo di dal hynny'r dim, mae Llyr, nath o fynd o lawt ar y fideo chwarae teg, a mae yn fideo sydd yn gwneud, mae'n, nwch chi weld yn munud, does o ddim pobl ar gyfer y fideo, mae mor drawiadol be mae di wneud, lle. A dyna sy'n gyffredin am lot o'r cerddi, mae yna rhyw anesmwythyd, rhyw gerddad ffin, a dwi'n meddwl bod hynna'n adlewyrchiad o'r amser da ni'n byw yn efo hefyd, ac mae'n naturiol bod hynna'n ffeindio ffordd i fewn i waith y beirdd, so ie, mae hwn yn fideo gwych gan Llyr. Gwych. Dyma ni. Y dron sy'n dod ar parseli. Allai ddim bod yn hollol siŵr oedd y dron sy'n dod ar parseli yng Nglas y Dydd yn nabod na'n cofio ni i ddechrau. Ond dyma adael briwsion ar stepan drws. Sosar bach o lefrith neu ddŵr, cofio cracio'r hew ar dywydd oer, ac mi daliau o weithiau yn hofran rwan.
yn aros i weld ydyn ni hyd lle. Dwi wedi cymryd at sgwrsio ag o, a dalw am bell linell o gan drwy lwch y cof. Yr unig adyn byw welwn ni rai dyddiau. Un dydd, mi perswadiau o elanio ar flaen fy mis. Sŵn i propellers bach yn sion yng Nghlust a bita o'm llaw. Mae wedi croesi meddwl i hudo i gwt neu drap ar waelod yr ardd, ond mi dorau'n halon, a gyntaf i fod yn rhydd. Doedd o ddim yno pan ddeis i lawr bore yma, a dwi'n meddwl amdano, tybed lle mae o, yn lladd terfysgwyr mewn anialwch pell ella, neu'n llorio o'r holl awyrena mewn meysydd awyr na wyddon ni ddim amdanynt. Hyfryd iawn ar y tro anisgwyl yn y cymffon yn gymaint yn fwy effeithiol oherwydd hynny. Na, da iawn. So'r cerdd sydd anodd coelio bod hwnna wedi cael ei sgwennu cyn y cyfnod clo rwysyd, mae'n teimlo mor berthnasol i'r cyfnod clo, dde. Ie, ynddo. Werth rhaid shout-out bach hunan gyhoeddiadol cyhoeddi annibynnolaidd i bamffled o gerddi llyr. Dydy honna ddim yn ddi, ond mae un o'r cerddi arall llyr Llythyr o Wlad Ria sydd yn ei bamffled o rhwng dwy lein dren, hunan gyhoeddwyd gen fo dros y rha, ac sydd newydd gael ei ychwanegu i silff lyfrau'r gyfnewid fel len ar gyfer y blwyddyn nesaf. So mae hwnna'n gyffroes iawn, felly llongyfechadau llyr a swn i'n annog pawb i gael copi o hwnna os oes yna rei ar ôl. Gwych iawn. Rwy'n siarad o'r Palace heddiw, mae'n sicr ein Palace Prince. Da iawn. Gan o fynd i brynu yr un pryd a maen nhw'n mynd i fyny i copi o Dweud y Drefn. Ymhen pethefnos, wrth gwrs. Wrth gwrs, ynddo. Mae'r i aros y myd y fideo yn ogystal â'r fideo sydd yn cyflwyno cerddi, dwi'n dall bod chi wedi bod yn ychwanegu fideo sydd yn trafod y cerddi neu yn rhoi nhw mewn rhyw fath o cyd-destun unwaith yn rhagor gyda golwg ar cynnig adnoddau addysgol i'r ysgolion. Ie, y syniad efo'r adnodd i ysgolion yma, a mae hwn yn sort of dilyn ymlaen o bethau sydd wedi cael ei dweud lenni, mae'r maes llafur a falle wedi bod dan sylw, a just amrywiaeth o bethau, a clywed gan athrawon bod na brinder falle cerddi gyfeirio atyn nhw wrth drafod cerddi sydd ar y maes llafur, achos nhw angen tynnu'r i fewn fel synoptic a felly. Wedyn, oedden ni jyst nawyddus i wneud y gyfrol yma mor hygyrch at y diben yna phosib. Wedyn, i wneud hynny, dwi'n meddwl bod angen iddo fo gymryd ffurf sawl cyfrwng lle. Wedyn, yn ogystal ar gyfrol y pecyn adnoddau sy'n cynnwys lot o cwestiynau trafod a mae'r cerddi wedi grwpio yn ôl themau. Mae gennym ni'r fideos yma, ond hefyd da ni'n gweithio ac yn adeiladu fo fyny ar hyn o bryd, cyfres o glipia sain o'r beirdd wedyn yn mynd i fewn i fwy o fanylder am y cerddi gwahanol. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn cael ei ychwanegu ato fo ar hyn o bryd. Bydd jyst yn rhywbeth arall i ychwanegu at yr adnoddau sy'n ar gael wrth gobeithio trafod y cerddi yma efo disgyblion a myfyrwyr. A bod chi wedi dosbarthu nhw i ddibenion addysg, allu sôn wrthyn ni, be ydy rhai o'r themau Greg sydd wedi amlygu hynny, jyst mwyn rhoi pyn bach o glas i ni o hyd a lled cynnwys y llyfr? Dwi'n meddwl themau amlwg iawn oedd galar, falle oherwydd bod ni newydd fynd drwy'r camlwyddiant fel mawr, mae'n lot o geiriau ymryfel, hein di'r falle'r testunau maes llafur arferol, lle. Ond oedden ni'n awyddus i dynnu sylw at themau, falle sydd ddim yn cael ei enwi ar y maes llafur, ond o siarad efo athrawon, mi oedden nhw'n chwilio am gerddi, ddim jyst yn ymateb i gerddi'r maes llafur, neu'n berthnasol gerddi'r maes llafur, ond y bys nhw'n gallu troi atyn nhw i ymateb a digwyddiadau cyfoes, pan bod yna rhywbeth digwydd yn y byd, bod nhw'n medru ffeindio cerdd addas i'w thrafod yn y dosbarth falle. Wedyn mae yna themau fel LGBTQ+ yn y gyfrol, yn yr canllaw lle. Da ni wedi cynnwys thema ar wrowdod,
Cos oedd yr elfen o'r wrwdod yn dod yn amlwg yn sawl un o'r cerddi a falle ffordd wahanol o sbio ar wrwdod. Un thema bwysig oedd cerddi ffeminyddol a cerddi'n ymateb i bethau fel Me Too a pethau fel la. So yna themau gwleidyddol amlwg iawn, ond hefyd y themau oesol, natur, a wedyn yr ymgyfforiad diweddara falle o ganu natur o canu'r amgylchedd, ac serch. Ond dim y math o canu serch o'n i, oedd ar y sylwbus pan o'n i'n ysgol chwaith. Nathon ni siarad efo rhai athrawon, wrth gwrs, wrth lunio'r adnodd, ac dwi'n cofio un o'r athrawon yn dweud, dwi eisiau trafod cerddi serch, ond dim cerddi serch gan hen ddynion, lle mae ystod o wahanol fatha o serch yn ymddangos yn fama, ac dyna be oedden ni'n trio i hel i un lle, fatha bod nhw'n gallu cael mynediad at yr... Fatha cerddi am ieuenctid, ond mae rhai o'r beirdd yn fama yn canu am ieuenctid rwan, achos bod nhw'n ifanc, a mae rhai o'r beirdd yn canu am ieuenctid fel rhywbeth oedd 20 mlynedd yn ôl, a mae rhai ohonyn nhw yn 'u 80au yn canu am ieuenctid. Felly trio cael just y cwmpas mor eang a phosib yna, fysa nhw'n gallu cael bydd ohono fo. Wel, yn sicr mae wedi gweithio. Mae'r cyflwyniad, dwi'n meddwl, mae werth darllen y cyflwyniad i'ch geiriau chi ar ddechrau'r gyfrol. A fi'n ymwneud roed yn mis yn dalen priodol. Cyflwyniad y gyfrol hon i bob bardd coll ac anghofiedig, i bawb sy'n canu o gysgodion ein llen. Wel, fel da chi wedi awgrymu'n fanna, da chi wedi ceisio cynnwys amrywiaeth, da chi wedi rhoi bri ar amrywiaeth wrth wneud dewis y cancerdd. Ond byswn i'n licio ymhelaethu pyn bach mwy am pam cyflwyno'r gyfrol i bobl yr ymylon. Beth oedd yr ergyd yma na? I ddechrau fe, dwi'n meddwl, mae yna gymaint o bobl wedi cael cam dros y blynyddoedd gan ein sîn lenyddol ni, a mae o'n deg bod nhw'n cael eu teyrnged a'i heiddiant. Ac un o amcanion o stamp ers yn cyntaf ydy trio tynnu sylw at y bobl yna. Mae gennym ni eitem rheolaidd yn y cylchgrawn, enghraifft, yr eitem ail bobi sydd, a pwrpas hwnna ydy i rwy'n fynd ati i ymchwilio ag bwrw gola newydd ar rwy'n sydd falle ddim wedi cael y sylw maen nhw'n heiddi. Ond da ni hefyd yn boenus o ymwybodol bod hwn ddim jyst yn rhywbeth sydd yn bodoli mewn hanes, mae'n rhywbeth sydd yn wir am y dydd presennol. Yn amlwg mae yna leisiau sydd ddim yn cael clywed, yn amlwg mae yna bobl sy'n canu o'r cysgodion, ac dwi eisiau bod yn hollol agored ag onest yn y ffaith bod dydy'r gyfrol yma hyd yn oed ddim wedi cyrraedd y pobl hynny i gyd. Mae yna dal bobl sy'n canu o'r cysgodion, mae yna dal bobl sydd yn lleisio eu hunain allan na, ond da ni ddim yn gwrando yn y llefydd iawn i'w clywed nhw. Wedyn, mae'r gyfrol yn yndi, fel mae Greg wedi dweud yn yr cyflwyniad, mae yna ail osod bar, mae'n sicr, mae yna bethau i fod yn falch ofnadwy ohonyn nhw, ond ar yr un pryd, dwi'n gobeithio na mae'n cychwyn ydi o'n hytrach na bod ni'n dweud, reit, da ni wedi sortio'r broblem cydraddoldeb yma wan. Dyna falle ydi gwendid lot o ddatganiadau sy'n cael ei gwneud, ydy'r syniad yma sydd o bod unrhyw beth fel yna'n rhywbeth ti'n gallu i feintioli a dweud, da ni wedi sortio hwnna wan, neu dyma da ni wedi gwneud. Na, mae o'n broses o hyd ac o hyd ydy i ffeindio lleisiau, ond hefyd y bwriad efo'r adnodd mae rili ydy wneud yn siŵr bod ni'n gwneud gwaith mewn ysgolion ac yn mynd at llawr gwlad lle mae pobl yn cael eu colli, lle mae beirdd yn disgyn allan o'r system ac yn gwneud i fyny yn y cysgodion. Wedyn, just rhwystredigaeth efo'r matha yna o bethau falle sydd wedi arwain ato ni wedyn yn meddwl, wel, dyma ni'n trio gwneud rhywbeth sydd yn deunged i'r pobl hynny sydd wedi cael eu colli neu anghofio neu gadael ar ôl, ond hefyd yn herio ni i wneud yn well iddyn nhw ac i'r pobl sydd yn dod ar eu hola nhw. Un pen o'r broses ydy ond, y flodeugerdd, mae yna waith i wneud blodeugerdd yn fwy cynrychioladol, ond wrth gwrs mae
hynny mae rhaid arfogi bobl a falle plannu yn nhw awydd neu dyheuad i ddewis barddoniaeth fel cyfrwng i fynegu pa bynnag agwedd ar ei hunaniaeth neu be bynnag sydd yn ei tanio nhw. Wel, fel ydych chi dweud, ydych chi wedi gosod y bar yn uchel eich hunan, ydych chi wedi llwyddo i greu'n raddau. Oedd ti'n hapus, beth ti'n teimlo am hyn, Gwrig? Ie, dwi'n meddwl bod hyddi pan o'n i'n tyfu fyny, do'n e prin dim merched ar y maes llafur. Yr addysg farddol ges i, oedd o'n rwaidd, oedd o'n fath penodol iawn o, dwi eisiau rhywun sgwennu am toxic masculinity ar gynghanedd i ryw diwrnod, mae hwnna'n destun eang sydd angen i drafod, dwi'n meddwl. Ond ta waith hynny, mae'r traddodiad barddoniaeth Cymraeg yn traddodiad patriarchaidd, so pwynt gwadu hynny, a dwi'n meddwl bod yna broblem bod yna rhyw wrthod cydnabod hynny, neu trio gwneud esgusodion nad cyfrifoldeb yn cenedlaeth ni ydi delio efo patriarchiaeth y gorffennol. Wel, mae effaith patriarchiaeth y gorffennol dal yn bodoli, mae dal yn cael effaith ar pa feirdd sy'n cael ei dysgu yn yr ysgolion, gwaith pa feirdd sy'n cael ei hadrodd mewn steddfodau, gwaith pwy sy'n cael i ariannu, gwaith pwy sy'n cael ei gyhoeddi. Da ni wedi gwneud cynnydd aruthrol, ond mae waith i fynd, a mae'r ffaith na hon ydy'r fodegau'r gyntaf i math sydd efo cyfartaledd o ran y rhywiau ynddi hi. Mae'r ffaith bod wedi cymryd tan 2020 i hynny ddigwydd yn dystiolaeth o pan bod pethau angen newid a newid. Mae'r flwyddyn ddwytha wedi bod yn vintage year i ferched mewn barddoniaeth, a mae hynny wedi bod yn wych. A rhan o'r twf yna, dwi'n meddwl, ydy'r gyfrol yma, a'r ffaith bod ni wedi yn hawdd wedi cael 50% o gyfranwyr yn ferched. Oedden ni'n gorfod mynd ar ôl neb, oedden ni'n rhyw draffaeth, oedden ni'n gorfod wneud esgusodion, nathon ni greu cyhoeddiad oedd yn croesawu gwaith merched, oedd yn rhan o waith y stamp lle da ni wedi gweithio ers 4 mlynedd i wneud o, i roi cyfartaledd yn ganol beth da ni'n neud, a mae wedi talu ffordd, a mi oedd cael hon yn gyfrol gyfartal o ran rhyw yn hawdd. Ac i raddau, ydych chi wedi medi'r hyn, ydych chi wedi bod yn plannu dros y blynyddoedd dwytha. Ond dwi'n meddwl bod mae ond yn deg dylen ni ddim fod yn gorfod camol cyfrol am gyflawni hynny, ond mi nai, achos dwi'n meddwl mae'r ffaith bod y gyfrol ddim yn sgiwio i'r gyfriwaidd fel bron pob un cyfrol sydd wedi ei raglennu wedi gwneud. Dwi'n meddwl mae hwnna yn rhywbeth i ddathlu. Falle dylwn ni ddim gorfod dathlu hynny, ond dwi'n meddwl mae'n ond yn deg i ni wneud hynny. Ond oedd na, hynny, da chi wedi deud yn barod un reswm am newid y teitl neu addasu'r teitl, oeddech chi ddim eisiau creu maen eich hunain o bobl yn disgwyl rhywbeth yn flynyddol. Mawr obeithio ewch chi ati eto, falle ddim blwyddyn nesaf, ond yn weddol fuan i wneud prosiect tebyg eto. Os yna rhywbeth fysach chi'n wneud yn wahanol o ran sut fysach chi'n mynd ati i wag cyfraniadau? Swn i'n gwella'r spreadsheet. Spreadsheet wreiddiol, ond e walle, a so di gallu gwneud gwaith. Mae hynny mi'r lle, ond dim dar y prifedd. Dwi'n jyst yn gobeithio bydd y dirwedd ar gyfer y math yma o fodegau jyst yn gwella ac yn gwella, ac flwyddyn nesaf y bysa hi'n wahanol gyfrol mewn 10 mlynedd, mi fysa hi'n wahanol gyfrol eto. Fel dwi wedi tynnu sylw at yr rhai o'r gwendidau, does na ddim pobl o liw yn y gyfrol yma. O'n i'n dweud enghraifft arall o beth sgynnon ni. Mae gennym ni lot o gerddi'n trafod profiadau LHDTC+, ond profiadau dynion ydyn nhw yn y gyfrol yma fel mae'n digwydd. So, mae yna lefydd lle yn amlwg mi fysa'r gynrychiolaeth yn gallu bod y well. A am hwnni, mae rwy'n jyst yn gobeithio, y bydd pob tro mae rhywbeth fel yma'n digwydd, y bydd o'n gwella rwan yn hytrach na gosod y cloc yn ôl. Na, gwych iawn. Wel, un peth dyn ni ddim wedi trafod o gwbl gan codi y gyfrol hardd hon i olwg y camera. Wrth gwrs, ydy'r clawr a'r dyluniad y clawr gan Annie Saunders. Allwch chi sôn, pwy oedd yn delio'n benna hefo Annie, Grug ta Iestyn?
Ddain yn ei ddod o'n. Ia, y ddau ni'n fans o waith Annie, mae di gwneud pethau'r stamp o blaen, lle. Ac pam oedden ni'n meddwl am yr ddelwedd oedden ni isio i'r gyfrol, wbeth cyfoes, dwi'n siŵr dinesig, ond efo'r fatha twtch o'r dinesig yn efo, pwyso fwy falle at yr aesthetic dinesig o bosib, a rhywbeth oedd yn wahanol i glori eraill oedd ar y silffoedd yn sicr, ac yn sicr yn wahanol i beth ar y silffoedd barddoniaeth. Ac oedd y ddau ni'n fans mawr o waith Annie, ac yn teimlo bod i gwaith collage hi yn benodol mae rhywbeth am collage a blodeuger, oedd jyst y ddau gysyniad lle, yr deunydd amrywiol o wahanol ffynonellau yn dod at ei gilydd i greu rhywbeth prydferth, bod yn drosiad, dwi'n gwybod, efallai bod bach yn cheesy lle, ond bod o'n gweddu rwsyd. Ie, wel, mae di gweithio yn dod, mae o'n, fel ydych chi'n dweud, mae yna rhyw naws dinesig cosmopolitan. Mae'r lluniau bychin yma sydd i'w gweld fel taen nhw mewn, dwi'n siŵr, fel sy'n nhw mewn wing mirrors car. Ar un olwg, os ydych chi'n craffu arnyn nhw, dwi'n siŵr pa mor hawdd yn nhw i weld yn hyn, maen nhw'n edrych fel lluniau oddi uchod yn edrych ar gyffordd traffordd neu rhywbeth. Ac wrth gwrs, mewn cyffordd traffordd, chi'n gorfod penderfynu lle ydych chi am fynd nesaf. Priodol iawn ar gyfer cyfrol o'r fath. Ond hefyd mae rhyw naws iddyn nhw, haws i weld falle ar y cefn, lle maen nhw'n ddim bach o naws X-ray bron i ansawdd y llun sydd yn mynd yn eich gwrs dan o wyneb. Dwi'n meddwl hyfryd iawn, fel bob dim ynglyn â'r gyfrol. Wel, cyn i ni symud tuag at tynnu pethau i derfyn, gael eich choli chi beth eich prosiect nesaf, be fydd y stamp, neu be fydd y criw y stamp yn neud nesaf? Wel, cyhoeddiad nesaf cyhoeddiad y stamp ydy pamffled gan un o'r beirdd sydd yn y gyfrol, sef mae gennau'r broflen derfynol fama, mae'n mynd i fod back to front ar hwnna, ond gwrando ydy enw'r pamffled yma, a pamffled o gerddi Morwen Broscott a celf ganddi hi hefyd a chelf gan Kim Atkinson ydy hein, a mae'r cyfan wedi sgwennu allan efo llaw gan Morwen, so mae hwnna'n mae o'n bamffled bach hardd iawn, ac mae Morwen yn rhywun sydd wedi bod yn cyhoeddi yn y stamp ers cwpl o flynyddoedd rwan. Mae'n fardd gwych, mae'n berson arbennig ac yn ffrind mawr yn ebyn hyn hefyd, a wedyn ia, mae jyst yn bleser cael cyhoeddi gwaith hi, so fe hwnna ar ei ffordd yn ystod yr wythnosau nesaf. Felly, ia, mae hwnna'n mynd i fod ar gael. Mae'r rhif nesaf ar ei ffordd diwedd Tachwedd, mae hwnnw, mae'n chydig bach o newidiadau, dwi'n meddwl, i'r cylchgrawn, ond mae hwnnw yn mynd drwy'r felin ar y funud. Ac dwi'n meddwl bod yna fwriad i barhau efo'r digwyddiadau rhithwyr yma. Os na dyna di'r term lle, da ni wedi bod yn gwneud rwan ers dechrau'r cyfnod clo mewn gwirionedd. Gafon ni ddwy sesiwn farddoniaeth, da ni wedi cynnal cyfres o ddigwyddiadau dros yr ha, mi oedd lansiad yn rhywun dwytha ni, mae hwnna'n noson bach braf, a maen nhw gyd i recordio ac ar gael i'w gwylio ar y sianel YouTube. Wedyn, os da chi'n bod i'r noson ac eisiau rhyw cinema stamp yma i'ch gyfer chi. Oedd y noson rhithiol gyntaf na'n teimlo mor arloesol ar y pryd. Oedd bod ni'n just yn chwalu'r ffiniau. Oedd hyn cyn bod amgen a tafwyl a felly doedd, oedden ni astronauts o byd Zoom. Ond na, gobeithio cynnal mwy o ddigwyddiadau dros y geia. Achos bod nhw ddim, dyn nhw'n bryd peth o ddigwyddiadau byw, lle maen nhw'n i peth i hyn dydy, da ni'n gallu dod o bobl o 4 rhan o Gymru at ei gilydd mewn un digwyddiad sydd yn rhywbeth ni byth yn gallu gwneud wel, dim yn allan i'r Steddfod, achos mae'r Steddfod yn ei fybl i hyn, dydy. Ond a mae'n bwysig bod ni'n cydnabod hynna bod o'n anodd i lot o bobl gyrraedd digwyddiadau Cymraeg, a bod nhw'n bethau gallu bod yn bethau reit exclusif, a mae o wir wedi, da ni wedi cael lot o bobl yn ymuno efo ni sydd erioed wedi gallu o blaen. Dwi'n gobeithio gallwn ni gario ymlaen. Hyd yn oed pan dyn ni'n mynd yn ôl yn ei digwyddiadau byw, fydden ni'n meddwl rwan am ei ffrydion nhw'n fyw, gobeithio. Achos dim yn deg bod pobl yn cael ei gadael allan ydy. Na, wel, mawr obeithio y bydd lansiadau rhithiol fel hyn yn ogystal â digwyddiadau rhithiol neu o leia ffrydio digwyddiadau byw trwy
pletffurm eraill yn parhau. Dwi'n meddwl, dyna un peth, un wers bwysig sydd wedi bod yn ystod y cyfnod yma, fel ti'n dweud, Estyn. Mae modd i ni gyrraedd cynulleidfa ehangach yn hytrach pan dyn ni'n torri allan o'r... Dyn ni wedi cael yn gorfodi dorri allan o'r norms byw. Wrth gwrs, dyn ni gyd yn mwynhau y norms byw yn fawr iawn, a fyddwn ni'n mwynhau mynd nôl atyn nhw, ond dwi'n meddwl bydd hwn yn ychwanegiad gwerthfawr i'r advogaeth lenyddol. Wel, sori am fy rant, ond oedd beth arall i ychwanegu ran stwff y stamp, Greg, nes i fatha. Da ni wedi dweud fod dim ond. Gynna ni unrhyw pamffledi os y gyhoeddiadau eraill Cadolig, neu? Gynna chi prosiect? Nwn ni gadw nhw. Ie, mae gennym ni sawl peth ar y god oes, felly mae'n edrych yn gyffroes iawn at blwyddyn nesaf. Ac at, diwedd blwyddyn yma hefyd. So, ie. Cadwch chi'n gofod. Ie. Dyna fo, iawn. Wel, dyna ni un gerdd ola i gloi, yn lle bod fi'n gofyn i greu multitaskio yn anheg, fel dwi wedi gwneud o blaen. Neu ofyn i chdi, Estyn, i gyflwyno y gerdd ola yma gyn Manon Awst. Da ni am weld mewn fideo yn y man tra bod Greg yn paratoi'r fideo. Ie, natur byr a naturiol gan Manon Awst di hon, ac eto Manon, wel, mae Manon yn artist ac mae ymwybyddiaeth hi o pensaerniaeth a jyst sut mae pethau'n ffitio at ei gilydd yn gyffredinol, yn bywyd a celfyddyd a bod dim yn special. Wedyn, oedd yn wych cael i gwaith hi yn y gyfrol, mae'r fideo yma jyst yn ychwanegu sawl dimensiwn newydd iddi. Mae cherddi, mae am... fel lot o gerddi'r gyfrol yma, mae'r ymwybyddiaeth yma o newid hinsawdd o'r ffaith bod y byd newid yn holl bresennol, ond mae'r ffordd mae'n gyflwyno fo'n yn hollol wreiddiol hefyd. A mae'r fideo yma, os da chi efo headphones i fewn, mae bach fatha ASMR, achos mae'n gerddoriaeth bach hyfryd, so yn y cefndir hefyd, so mwynhewch hwn. Yn y tonau, mae'n heno. Wrth i'n cydweu i greu'r gro sy'n waddod yng nghysgodion nos am môr yn Ynys Môn. Natur byr a naturiol. Llwch a nialwch yn ei hôl. A phlastig llygredig rhad yn lluoedd dan y llead. Clywir sir anthroposen a'r olewn ffwbio'r halen i'r briw gan bylu'r lliwiau sydd i ni'n bywiogi'r bai. Hyfryd iawn. Wel, mae ond yn aros i mi ofyn i chi ein hatgoffa ni ha fodd y gallwn ni fyny ein copi o'r gyfrol hon. Yn amlwg, fydd hi'n, wel, mi fedrwch chi archebu rhywbeth ar-lein trwy'ch siop lyfra lleol, ond sut mae bobl yn cael gafal ar gopi o'r gyfrol gan bod yn methu cael un ar y drws ar y ffordd allan? Wel, fel mae Greg newydd roed i fyny, mae gennym ni bellach 15 o siopa ar draws Cymru ac un dros y ffin yn Rhoes Oswallt hefyd yn stocio cyhoeddiadau'r stamp. Felly mae'r llefydd yna i gyd o'r gogledd i'r de ac o'r dwyrain i'r gorllewin yn siŵr o werthu copi i chi. ystamp.cymru/cyhoeddiadau, mae'r cyhoeddiadau i gyd ar werth ar y we hefyd a'n holl ôl catalog ni o lyfrau a rhifynnau. Ac os da chi'n mynd i'r wefan, waith chi aros o gwmpas a darllen rhywfaint o'r deunydd ar-lein am ddim hefyd. Ond hefyd mae o werth atgoffa unrhyw athrawon sydd yn ein cynulleidfa ni bod yna gynnig arbennig i ysgolion. Felly mae'r pecyn adnodda yn rhad ac am ddim i ysgolion efo'r copi cyntaf o'r gyfrol ac mae yna hefyd gostyngiadau deniadol iawn ar
ar gyfrol i ysgolion sydd eisiau prynu copïau ar gyfer eu llyfgelloedd a'i stafelloedd dosbarth. Felly, jyst mater o'n hebostio ni ydy hynna. Dyna ni. Wel, dwi'n siŵr y bydd yr ymateb yn y siopa ac i'r ran berthnasol o wefan y stamp yn aruthrol. Mond cymeradwyo'r peth dwi wedi mwynhau yn fawr iawn cael pori yn y gyfrol. Gael eich llongyfarchu eto am eich gwaith Grug a Iestyn ar y gyfrol yma ac yn wir i dîm y stamp yn gyffredinol am eich cyfraniad i gymaint o brosiectau yn ystod y blynyddoedd dwytha. Dych chi wedi codi'r bar yn sawl cyfeiriad ac ar draws sawl cyfrwng, sawl platfform. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. A diolch i bawb sydd wedi ymuno ni hen yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a gobeithio y byddwch chi'n prynu copi wedyn. Cyn i ni fynd, dwi'n meddwl bod eisiau diolch yr holl gyfrannwyr hefyd. Fysa'r gyfrol yma ddim yn bodoli heb yr 63 o feirdd ddari ymddiried i gwaith. Yna ni, heb ryw lawer o sail i fynd arno fo rili, a ni jyst gofyn ddyn nhw'n drystio ni, a mi ddaru nhw. Ac da ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am eu cefnogaeth hefyd, maen nhw wedi bod yn wych. Mae gymaint ohonyn nhw wedi gyd i mynd milltir ychwanegol i'n helpu ni efo, wrth i ni roed yr adnodd mae athrawon at ei gilydd a falle, mae jyst i bod yn broses hollol, da ni'n wedi gorau cheisio neu byfynu ddilyn am byd nhw, mae jyst i bod yn braf ofnadwy, a dwi'n teimlo bod o'n fraint bod wedi cael gweithio ffordd drwyddyn nhw a dod â nhw i ola dydd fel yma. Maen nhw gyd yn arbennig a maen nhw gyd yn heiddi cael ei darllen. A diolch, dwi eisiau diolch i Grug hefyd am yr cydweithio llawen. A so well, fysa dda iawn diolch i Ifor hefyd, wrth gwrs, achos diolch am yn lliwio ni mor edrych drwy'r nos yma ac am fod mor barod i arwain. Diolch yn fawr. Diolch i chi. Snap.